o le aso muamua. Lea e mauai upu foi. E tolu i ngō malai. O le malai muamua. O le amouta. O le malai lona lua. O le amotai. O le malai lona tolu. O moamoa. O moamoa le ingoa o le malai lona tolu. Ia. Alu le tama o Leatiogie. Alu le tama o alu e tau. Ua i tele toia ina fo i leo feepo. Ua alu no natali. Ua fiu fo i le e tau so e sio natali. Ai ua le tali mai se si le aso. A lai fo i e loa le le toia ina ewi ina pola na va ai ma le savali. Ai loa le toia ina o le vai tau tonu a le o le AIGOFIE i falefa. Ia. Ona ta oto a le o le toia ina. Matapu tapu ai. Le alo 5 o sio natali. Ia ona alu le o le tama. Ua tau ua sao mai le tama i le amouta. Sao le o le tama. Ua tau i le amotai. Ia, o le aso muamua la le na tau le tama i le amouta. Manu malo i tangata uma na i le amouta. Ia na lato tau. Sao le o le tama ua tau i le amotai. Sao fo i le tama ua manu malo i le amotai. Ona longo tala le o le feepo. Ona longo tala le o le feepo. Ua manu malolo natali. I le amouta. Ma le amotai. Ona pati taoto loa le o le feepo. Vo i leo le pati ale toia ina. Ina ua ia iloa. O loo solonga le lei le tamo fai ngalo natali. E mo i ele i fai le toia ina lo natali. I fo i le e alu. Ha o lea ua pati taoto le toia ina o feepo. Ono o leiloa. O loo manuia le tamo fai ngasio natali. Ia, o le tangata la lea na sau o le ave feau. O ina la lea na ave ilo le faa manuianga. Fo i lea le toia ina o feepo. Isio natali. Lea ua lau vivilu ai Samoa. Lea e faapea. Ia malamalama o mata. Ia po uliuli lo tino. Ai ia tafetoto o wala. A tatou tuu i le faafaigofie ina o lea mavaenga po o lea faamanuianga. Rona winga. Ia le leila uva ai. E iloa ai o fili. Ia pongi sa ia uliuli lo tino. Ia awane iloa ngofie lo tino. E o fili. A ole au wala e te savali ai. Ia lava toto i toto lo fili. O winga o upua a toia ina i la aso po le mavaenga fo i lea po le faamanuianga ale toia ino feepo. Isi o natali. Ia, lea la e maua e fo i la le upu lea tato Samoa e faapea. Ua sao mai lea mouta. Ai tali lea motai. Sao mai lea motai. Ai tali le toia aso nai moamoa. O le toi aso la nai moamoa. O le final, le ka ue kaku, o le finale, o le final, o le aunga le o fai ngā mea. O le si unga le po le si ui le o se faagatama. E tuli matai e tangata. O le finals. I o le toi aso la le nai moamoa. O mantua, o le ingol malai, o moamoa. Ai o le aso le, o fai ngoina, o le toi aso nai moamoa. Ona e atangia, o le finals. This is it. Ia ona sau leo o le tama. Ua watu ia le whamanuianga lona tama. Ona alua leo le tama o e sa uni. Mo le toe aso nai moa. O le tangata la na tau ma le tama le nei o Leatiogie. O le toa mai falefa. Fai mai o le alo o leu tele le ite. O le alo o leu tele le ite. O le toa lea o lona ingoa o sa le vaungongo. Wai mai lau le tamale nei o sa le vaungongo, e tu tosa le leile matua o le tamale nei. Ma le tamale o Leatiogie, e au ngā tupulanga le leila ua. O tama foi nei e tau fai tutusa o la ma losi, e tau fai tutusa o la to mai. Le e tau tato le skio, i le taalonga po le faanga tamale nei o le AIGOFIE. Ia, wo mai tangata e tapua i le taalonga, u fatu mulia le malai e nai moa. Ia ona mai leo tama, ua taulo la taalonga le nei po la faanga tama, ua fai lo la fai. Ia, tau tamai la palapa, tau tamai la palapa, ua tau, ua vai atu tangata. E le ia ma se isi o tamane o faa vai ane. O la tau fai malo losi uma tamane. Ona fai le tangata o le tala, le faa o ngā ina fo ia e tātou Samoa, e faa pia. Se ua tusa tau au, pe faa pia fo, ua tau au tu tusa tama.
ona ua vai tu tangata ele i lopo ai amalu ua fai ai ia le tau ua tama nei ta atu tali mai tali atu foi ni le fitau ingo le fai ingo le ta longa le nei o le AIGOFIE ia ele o va ai atu apo o i se sio o tau ngase